Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Cuma künü hayırlı ve mubarek olsun! Müftiniñ saatı programmasını seyir etesiz ve siz içün studiyada men, Seytumer Seytumerov ve Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov çalışmaqtamız. Selâm aleyküm, Ayder oca! Aleyküm selâm epimizge! Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, bu 40 daqqa devamında er daim kibi eñ aktual mevzular, müim adiseler ve aynı siziñ sualleriñizge cevaplarını qıdıracamız ve subetleşecemiz. Ve hatırlatam, bizim efirimiz canlı şekilde keçmekte ve bizge qoşulacaq olsañız ya da öz sualiñizni berecek olsañız, telefonlar ile biznen bağlana bilirsiz. Ekranlarıñızda köresiz olarnı, 0 73 419 41 58. Bu nomerada, hatırlatam, Viber bar ve odan ğayrı atr noqta tv bizim Skype'ımız, andan da biznen bağlana bilirsiz. Ve odan da ğayrı şimdi Facebook'te canlı translâtsiya ketmekte. Eger bu vastalar ile biznen bağlanmağa qıyın olsa, anda da sualiñizni yaza bilirsiz ve mıtlaqa ocamız olarğa cevabını bermege tırışacaq. Ve birinci blokumızğa keçemiz, sayğılı teleseyirciler. Bu blokumız aktual mevzudır ve halqımızda, Ayder oca, er vaqıt öyle aytalar, çoq laf etken yañlışar deyler. Ve aqiqaten bu pek ikmetli sözlerdir ve ne içün bugün bu atalar sözüni aytam, çünki bugünki mevzumız olacaq süküt ve onıñ qıymeti. Amma mevzumıznı muzakere etmekten ögüne keliñiz, Ayder ocamız Bi Muslim programmasında bu aqta yazğan video levhanı seyir eteyik ve devam etermiz. Milletimiz, ümmetimiz şu yaşağan hızlı, dinamik dünyada muvafaqiyet ikâyesine muhtactır. Bu muvafaqiyet sizden, menden, bizden başlar. Bu muvafaqiyet teren tüşüncelerden başlar. İşte, keliñiz, beraber fikir yürseteyik. Allahnıñ Ar-Rahman ve Ar-Rahim olğan adınen. Süküt aqqında bazı tüşünciler, bir şarqı ikmeti dey ki, muradına irişken indemey, bilgilerini tüketken de susa. Söz qalmağanda süküt qonuşmadır. İlimni köstergen caillik aslında ilimdir. Sükütnen er şeyni aytmağa mümkündir. Sükütnen er şeyni idraq etmege mümkündir. Kimerde añlı şekilde susmağa kerektir. Çünki arap tilinden kelâm, yani laf, söz, arfiyen ıncıtqan, pıçıqlağan, sancığan şeydir. Buña köre kelâm ya da lafımız, sözlerimiz tek hayırlı olmalıdır. Peyğamberimiz Muhammed, salâllahu aleyhi ve sellem, dedi ki, Allahqa iman etken ve ahiret kününe inanğan tek hayır aytsın ya da sussın. Hadis sahihtir. Buhari cıyıntığında ketirile. Onıñ içün susqan qurtulışnı tapar. Oña köre, bir pis söz içün insan 70 yıl ceennemge tüşebilir. Sükütte bazen çoq-çoq nimet bardır. Ne cevabını bermege bilmeseñiz, süküt caylıñıznı saqlar. Nasıl cevap bergeniñizni bilseñiz, lâkin sussañız, süküt bilginiñizni, iç quvvetiñizni ayrıca qayd eter. Az laf etken, az hata yapar. Ayatıñızda muhatapıñızğa, yani subetdeşiñizge hususiy mesajıñıznı bildirmek içün sıq-sıq susa bilesiñizmi? Eger hayır sözler aytıp olmasañız, lütfen, susıñız. İşte, sayğılı teleseyirciler, seyir ettik video levhanı. Ayder ocam, ve birinci sualim, bu asıl da süküt, yani özüni laf etmeyip tutmaq, rusça degende molçat, bu faziletmi ya da rezaletmi? Euzubillah, bismillah, vessalatu vesselamu ala rasulillah. Biz bütün mevzularımız, inşallah, bir-birine bağlı. Keçken seferler işte aq-aqiqat. Laf ettik, yürsettik. İnsan aqnı er daim aytmağa kerek. Ve yalan aqqında laf ettik, yalanı iç aytmamaq kerektir. Şimdi sıra ise keldi sükütke. Bazı vaqıtlarda süküt bu eñ doğru qarardır. Amma ne zaman ve ne alda, ne içün, nasıl, bu incelikler tamamen, men zan etsem, bugün bunı muzakere etmek kerektir. Şundan başlayım da, böyle bir eser bar, Yunus aleyhisselâm, bilemiz, böyle büyük peyğamberlerden birisi, aleyhisselâm, balıqnıñ işte içinde içinde ola, andan çıqa ve bir müddet sükütte qala. İç bir şey laf aytmay, iç, yani ağzından laf çıqmay. Ve ondan soradılar, Ey, Yunus, peyğambersiñ, ne içün laf etmeysiñ? Ayttı ki, menim laflarım ketirdi meni bu alğa. Yani laflar içün men balıqnıñ içine oğradım. İçine oğradım. Böyle ayttı. Onıñ içün likulli maqalin mekân. Yani er bir sözniñ yeri bar, sükütniñ de yeri bar. Fikirsiz laf yürsetmek doğru degil. Onıñ içün süküt ne bağışlar insanğa, ne verir insanğa? Fikir yürsetmege, fikirnen laf etmege, itibarlı davranmağa areket etmege. Onıñ içün umumen baqqanda süküt eger teren mananen olsa, tenen mana, to est osmıslennoye molçaniye, o fazilettir mıtlaqa. Asıl da çoq böyle eşitmek olamız, süküt, yani laf etmemek, bu iman etkenniñ sıfatıdır. Ne içündir öyle? Doğrudır, çünki bu alâmetül hilmi vel ilmi, çünki bu insannıñ sabırlığınıñ, sabırnıñ, insannıñ sderjannosti, bu iç quvetiniñ işaretidir. Ve bilemiz ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne ayttı bu hususta? Men kâne yu'minu billâhi vel yevmil âhir felyekul hayran ev liyasmut. Kim Allahqa ve soñ künge, qıyamet kününe inansa, tek hayır laf aytsın ya da sussun. Onıñ içün mananen, to est osmıslennoye molçaniye, bu mıtlaqa er bir musulmannıñ, müminniñ sıfatıdır. Aslında, biz bu ayatta imtian meydandamız. Allah subhane teala bu hususta ne ayta? Yani er bir insannıñ eki meleki bar. Bu eki melek, bilemiz ki, bütün amellerimizi yaza. Bütün ne aytqanlarımıznı yaza. Ma yelfizu min qavlin illa ledeyhi raqibun atid, sura, Qaf suresinde böyle keçe. Er bir insan aytqan sözünde bir taqip etken melek bardır. Melekler er şeyni yaza. Ve esas olaraq er bir kişi, hususan musulman olğanı, qırımtatarı laf etkende diqqatlı olmalı. Neni ayta, ne içün ayta ve ilâ ahire. Ayder oca, asıl da, demek siziñ diñlesek şimdi, Peyğamberimizniñ, aleyhi-salâtu ve selâm, hadisinde buyurğanı kibi, ya da güzel laflar aytıñ, ya da susıñız degen sözlerini ögümizge alsaq, añlap olamayım, biz asıl da çoq laf etemiz, bu günah olamı ya da yoq? İşte, manasız çoq laf etmege iç manasız, iç faydasız, o doğru degildir. Ya da mekruhqa ketire bilir, ya da aslan da aram şeylerge ketire bilir. Mekruh nejelatelno, aram zapretno. Ve atta bile dinimizde böyle bir printsip bar, kriteriy bar. Eger de bir insan, meselâ, bir seçenekte qaldı, saylavda qaldı, bir şeyni aytmağa ya da aytmamağa, ne yapması kerek? Nasıl tercih yapa bilir? To est otdat predpoçteniye çemu? Promolçat ili vıskazatsa. Baqacaq ki, ölçülerde baqacaq. Bu aytqan sözleri fayda ketirecekmi ya da zarar ketirecek? Eger, baqıñız, incelik, fayda ve zarar bir seviyede olsa, bir derecede olsa, susması, to est zamolçat, tercih etile bilir, taqdim etile bilir. Ya bunı biz nasıl ölçe bilirmiz? İnsannıñ fikirine qayta. Onıñ içün iznaçalno molçat nado. Molçание это означает осмысление процессов всех происходящих. То есть если равноценно польза и вред от предполагаемых сказанных слов, то даже в этом случае молчанию отдается предпочтение. Лишь только в том случае, говорить надо лишь только в том случае, когда больше блага, нежели вред, то есть меньше вреда. Asıl da barmı böyle qanunlar, qaideler, ne vaqıt eñ güzel susmaq ve ne vaqıt eñ güzel aytmaq, laf etmek? İşte, mevzular bir-birine bağlı. Eger bir aq-aqiqat mevzusı olsa, Allahnıñ ve Onıñ Resulü aqqı olsa, eger aq ve uquq bozulması mevzusı olsa, anda iç susmağa imkân yoqtır. Eger yalan ya da şübhenilgen ya da tekşirilmegen malümatnı tarqatmaq mevzu ise, anda aytmağa aslında yasaqtır. Süküt ise o orta meselede ve printsipni biz añlattıq. Zarar ve fayda. Fayda dan çoqça olmalı, zarardan ki, bundan soñra susmamaq kerek, aytmaq kerek. Ayder oca, men bilesem, laf etmek, bu bizim fitretimiz, demek, Allah yarattı bizni, til berdi, laf etecemiz. Ve endi bir taraftan bu fitratımız, bu yaratqan böyle sıfatımız Allahtan, ekinciden köremiz, bar metinler, ne yerde buyurıla, sussañız daa da güzel. Bu eki, eki çet Ortası barım, nasıl bunı ekisini birleştirmek mülkün? Aytqanım kibi, elbette ki, fitrattır. İnsan laf etmege sever. Amma Allah subhane taalâ emir buyura ve ayta ki, Ve qul li ibadi yequlu lleti hiye ahsen. Ey, Peyğamberim, ayt ki, menim qullarıma tek güzel laflar aytsınlar. Tek güzel laflar aytsınlar. Onıñ içün biz, bizge emir berildi tek güzel laf aytmağa. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttı ki, Başşiru ve la tuneffiru. Yani quvandırıñız, nefret insanlarğa çekittirmeñiz, nefret olğan şeyleri aytmañız. Yassiru ve la tuassiru. Qolaylaştırıñız, zorarlaştırmañız. Bu Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemniñ emiri. Ve bilemiz ki, aslında süküt, yani süküt degil, laflar, aytqanımız laflar bu imannen bağlı bir mesele. Ayder oca, asıl da biz başladıq bu yayını qırımtatar atalar sözünen, amma böyle şarqiy ikmeti bar, onı öyle aytalar, insannıñ tili şeytannıñ yipi deyler. Şarqiy böyle ükümetlerde, tercimesinde elbette ki, bunı, bu sözlerniñ manasını nasıl añlamaq kerek? Aytqanım kibi, çünki til, til ve aytqanımız sözler imannen bağlı, imannen, imannıñ işareti. Yani böyle meraqlı, meraqlı bir hadis bar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki, İza asbaha ibnu Adam, Ademniñ oğlu saba turğanda er kün, fa innel a'daa kulleha, bütün organları, müçeleri onı, oña hitap ete, yani tilge hitap ete, tilimizge ayta, Nahnu bik, biz saña bağlı. İn istaqamta, in istaqamta istaqamna, eger sen İstiqamette olsa, yani sen doğru yolnen kitsen, biz de doğru yolnen kiterik. Yani bir-birine bağlı bir mesele. Ve bilemiz ki, Luqman aleyhisselâm oğluna tavsiyeler bergende, Luqman suresinde keçe, ne ayta? Ey, oğlum, sen aytqanda, laf etkende sesini köterme. İnne ankerel asvati le savtul hamir. Muaqqaq ki, eñ çirkin ses bu eşekniñ sesidir. Ya da başqa ayette, Ve izâ hâtabahumul cahilûne qâlû selâma. Eger müminlerniñ, musulmanlarğa, müminlerge cail olğan insanlar hitap etse, bir şeyler aytsa, qâlû selâma, olar ne aytarlar? Selâmet derler, selâm derler. Yani çatışmağa, çatışmağa kirmezler. Da, kogda k nim obraşayutsa nevejdı, imeytsa v vidu provokatsionnym obrazom, ştob sprovotsilovat kakoy-to konflikt, ilâhre, oni govorât, mir vam. Molçat i otpuskayut eto s mirom. Ve bizim daa böyle bir atalar sözümiz bar, Sükütte tek qazanç delgen sözler bar, atalarımız aytqan. Ve bu aqta şimdi aqlıma çoq atalar sözleri kele süküt aqqında. Bu nasıl olur bilir, ne qazana bile insan süküt yapsa? Beraber tüşüneyik. Eger biz sussaq, bizden daa bilgili adamnen sussaq, ilimni qazanırıq. Daa çoq diñlesek ve sussaq. Yani aytmasaq bir şeyler, kirişmesek lafnen, tek böyle budem vnimatelno sluşat i bolşe molçat, общаясь со знающими людьми, bolее знающими людьми, мы приобретем знания. Eger cail olğan insannen laf etsek, bizden az bilgen insannen laf etsek, sussaq, ne qazanırız? Hilm, krotost, sderjannost, vıderjannost. Yani, eger insan mananen, teren mananen idraq etip te sussa, tek qazanır. İç. Eñ azından nervalarını saqlar. İç qayb etmez. İç. Ebet. Bir laf deyler, söz qılıçtan da keskin kese deyler. Bir söz insan aytsa, o söz insanğa ne ketire bilir? Aytalar, bir söz aytıp insannı yüregini yaralattırdı dey, göñlüni tüşürdi dey. Ve bazı şimdi aqılıma kele, Peyğamberimizniñ aleyhi salâtu ve selâm hadisinde buyurıla ki, eñ çoq insanlar til içün ceennemge kirecekler. Bu bunen bağlımı? Ebet, bunen bağlı, doğru ayttıñız, böyle bir hadis bar, Muazağa ayttı, Amsik aleyke hâzâ ve hâzâ ve kösterdi bu cinsiy organı ve tilni. Ve Muaz şaşırdı, dedi, Ey, Resulüllah, yani biz laf etkeni içün bir esap çekecekmiz? Ve Peyğamberimiz ayttı, Ebet. Ebet, bunı qayd etti. Ve başqa Peyğamberimiz meraqlı bir sözü bar, aleyhi-salâtu ve-selâm, o ayta ki, bazı kimerde vaqıtlarda insan bir laf aytar, oña iç mana bermeyip, apansızdan bir laf aytar, çıqar ağızından, amma bu laf içün 70 yıl ceennemde tüşecek. 70 yıl ceennemge tüşecek. Sebaine harifen. Bir laf içün. Tüşüñiz, bir laf içün. Ve insan aslında oña qıymet bile bermez. İç tüşünmez ki, yani böyle ağır olğanına. Amma öyle olur ki, 70 yıl azap çekecek. Ve iyazu billâ, Allah bizi bundan saqlasın. Ve bu aqta, bu mevzuda soñki sualim, endi Peyğamberimiz, aleyhi-salâtu ve-selâm, endi desek, laf etiketi, laf edepleri aqqında ne ayta bilesiz, böyle qısqadan? Çünki, demek, tek aqiqat aytmaq kerekmiz, yalandan özümizni uzaq tutmaq kerekmiz, bazı vaqıtları, belki de çoqusı vaqıtları susıp oturmaq kerekmiz. Peyğamberimiz laf etkende nasıl Bar edi onıñ edepleri, laf etilüv edepleri. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne kelâmuhu beyyin, yani onıñ kelâmı böyle çoq aşkâr edi. Yani ve onıñ laf etkenleri çoq qısa edi. Ve eger cemaatnen laf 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 etkende, belki de bazı vaqıtlarda aytqanlarını tekrar tekrarlay edi. Böyle keçe rivayetlerde. Ve aytqanım kibi, esas edep bu, Qul li ibadi yequlu leti hiye ahsen. Ey, ey, Peyğamberim, ayt ki, menim qullarıma tek olğan güzel şey aytsınlar. Güzel, güzel laf, hayırlı laf. Ve aslında bunı, nasıl aytayım, teraze bu. Bir taraftan aq ve aqiqat, v etom ne может bıt kompromissov, pravda prevıše vsego. Ekinci taraftan yalan, lji nikoim obrazom ne может bıt, to est plüs-minus, ve ortada suküt, to est molçaniye. Gde-to nado promolçat, gde-to nelzâ molçat. Eto kak raz ravnovesiye, poisk ravnovesiya. Ve bu mevzumıznı ve birinci blokumıznı yekünleymiz, Ayder oca, ve ekinci blokumızğa keçmek ister edim. Hatırlatam, bu müim adiseler blokumız ve birinci müim adise, elbette ki, hayırlı, quvançlı böyle adise olıp keçti. Cumaertesi Kiyev vilâyetiniñ Çayki qasabasında böyle Qırımtatar medeniy merkezi açıldı. Keliñiz, qısqa video levhanı seyir eteyik, açıluv nasıl keçkenini baqayıq, soñ ise devam etermiz. Hoş keldiñiz! Vitayemo vas! Dobro pojalovat! Böyle selâmlav sözlerinen Birlik Tsentr birleşmesiniñ yolbaşçısı Nazim Seydametov Medeniyet merkezi açılış tedbirini başlay. Karantin şartlarını köz ögüne alıp, tantanalı açılış merasimi merkezniñ azbarında keçirile. Merasimge yerli sakinler, musafirler ve memurlar davet etildi. Qırmızı şeritni kesip, merkez binasına kireler. Mihrab napravlen v storonu Mekki, v storonu Kaabı, gde, nu, kotoraya yavlâyatsa glavnoy svâtıney musulman. Şimdilik merkezde olğan camide beş vaqıt namazlar qılına, sport salonı faaliyet köstere, em balalar, em büyükler sportnen oğraşa. Medeniyet köşesinde qırımtatarlarnıñ urf-adetlerinen, milliy urbalarınen tanış olmaq mümkün. Merkezniñ ekinci ve üçünci qatında mektep açılması közde tutula, amma daa tamir işleri devam etmekte. Mektepte bizim yañı doğğan, mında doğğan balalar tilini unutmasınlar, dinini unutmasınlar, örf-adetlerini unutmasınlar dep, bütün bu qonular üzerinde dersler keçirilecek. Ve, ebet, bunıñ çoq faydası olacağını tüşünemiz. Bu merkez inşaatına eñ azından 500 biñ dollar endi sarf etilgen. Bayağı para topraq satın alınmasına ketken. Esasen, inşaat bu yerde faaliyet köstergen qırımtatar iş adamları, yerli sakinler ayırğan parağa keçirilgen, diniy cemiyetler ve hayırseverler de maddiy destek köstergen. Medeniyet merkeziniñ qurulış ğayesi eki-üç yıl evelsi peyda oldı, dey Çayki sakini Şakir Şamilev, çünki qırımtatarlarnıñ sayısı Kiyev vilâyetinde tek artmaqta. Tedbirge kelgenler Birlik medeniyet merkezi köçmege mecbur olğan qırımtatarlarğa bir yerde toplaşıp, kimliklerini saqlaycaq yer olacağına ümüt ete. Şevket Namatullayev, İslâm Pinka, Zaman, ATR. İşte, sayğılı teleseyirciler, seyir ettik. Er vaqıt sevem böyle quvançlı, hayırlı haberlerni muzakere etmege. Siz de, Ayder ocam, bu merkezniñ açıluvında iştirak ettiñiz. Açıluv nasıl keçti, nasıl duyğularıñız edi o künü? Pek güzel keçti, Allağa şükür. Bir taraftan quvanç, çünki mıtlaqa böyle bir merkezlerge ihtiyacımız bar. İhtiyaclarımıznı qapatacaq, qarşılacaq bir mekândır, bir şaraittir. Ekinciden ise ğam. Ne içün? Çünki añlaymız ki, böyle merkezler peyda olğanınca bu işaret, biz tamırlaşamız mında. Amma esasen biz Qırımda tamırlaşmaq kerekmiz. Bu ekinci taraf er daim. Onıñ içün er daim o közümizde böyle tutmaq kerekmiz, ne yapsaq yapayıq mında, bu topraqlarda, amma er bir atqan adımız, er bir aytqan, yani er bir muvafaqiyetimiz esas ğayege vurması kerek, esas istiqametinde olması kerek. Ve esas ğaye ve esas istiqamet bu, Qırımnı azat etilmesi, devletçiligimizniñ ğayrıdan tiklenmesi, bütün işte yeni olğan nesillerni öz tuvğan ana yurdumızda yetiştirilmesi. Ve bilgenime köre, Ayder oca, bu merkezni qurdılar, aytılğanı kibi, yarım million dollarğa yaqın bütün para topnen olmaqta. Ve bunı, añlağanıma köre, yerli sakinler, öz iş adamları işte böyle sadaqa etip, böyle quruldı, doğrumı? Doğru, elbette ki, esas olaraq iş adamları, elhamdülilâ, qırımtatar halqı er daim çalışqan bir halqtır, işni sevgen bir halqtır. Aramızda büyük işte tüccarlar, ticaret yapqan insanlar olmasa bile, elhamdülilâ, böyle kişiler bar. Kim dükkanlar aça, kim restoranlar aça, işte, elhamdülilâ, bunıñ bereketi bar da. Allah olardan razı olsun, ilk evelâ olarnıñ desteginden oldı. Elbette ki, bu büyük projede işte çeşit türlü adiy de insanlar iştirak etti. Camide ne qadar kere biz ilân ettik, amma anda çoq para bile toplanmasa, eñ azından 20 biñ dollar toplandı, belki ondan da ziyade. Diyanet tarafından da destek oldu. İsa Bey Yaykın, Allah ondan razı olsun, o da yardımcı oldu. Belki de dan Diyanetniñ yardımı olur. İşte böyle ihlâs niyeti olsa, muhlis, ihlâs, если есть искреннее намерение, eger cemaat aktiv olsa, cevval olsa, bereket ola ve netice ola. Ve er vaqıt böyle aqta men quvanam, nege daa bir 5-10 yıl evelsi halqımız er vaqıt bekleyir edi, kim de kelsin, bizge cami açsın, merkez açsın, işte namaz qılma oda açsın. Allağa şükür, ğaliba endi halqımız añlap başladı, özümiz yapmasaq, bizge bir kimse yapmaz. Ve böyle projeler Allah subhane taalâ çoqlaştırsın da, halqımız daa da böyle öz isteklerini, öz kereklerini böyle şekilde keçirmege yardımcı olsun. Ve bu aqta soñki sualim, o merkezde ne olacaq, nasıl dersler olacaq, nasıl program bar? Bu merkez aslında da medeniy tasil merkezi, zaten Nazim Bey ilân etkeni kibi, anda planlaştırıla mektep, amma mektepni daa bayağı yatırım yapmaq kerek, anda azır degil, tek duvarlar bar. Ve mektepniñ üzerinde işte mektep programması olacaq, belki de anda da işte raatlıq künlerde de kurslar açılacaq, til kursları. Birinci qatta mında erkekler içün küçücik bir cami bar, qadınlar içün küçücik bir cami bar. İşte azbarda, Allah qısmet etse, anda bir iftarhane olur, peyda olur. Tüpte da sportzal ğaliba. Ve, ebet, ve alt qatıda, polupodvalном этаже, anda sportzal bar ve anda em qadınlar içün ve erkekler içün belli bir künlerde işte programmalar. Ve kelecek haberge keçmek ister edim, sayğılı teleseyirciler. Bu da böyle hayırlı, quvançlı haber. Cuma ertesi bizim vatandaşımız, cemaat jurnalisti Nariman Memedeminov 2,5 yıl apiste bulunıp azat oldı ve salı künü bütün Qırımdan toplanğan Zalanköyde Nariman yaşağan köyge cemaat keldi ve 500-den ziyade adam toplanıp Narimannı qarşıladı. Elbette ki, bu pek quvançlı haber, çünki bilemiz, eñ azından bir adam eksik oldı apiste. Pek epimiz quvandıq bu adisege. Asıl da, Ayder ocam, siz nasıl tüşünesiz, er bu afta devamında er kes Narimannı, qorantasını hayırladı. Siz müfti olaraq oğa şimdi azat olunğandan soñ nasıl tilekler aytar ediñiz? Nariman arqadaşımızğa ilk evelâ işte tebriklerimi bildirmege isteyim, qorantalarına. Elhamdülilâ, azat oldıñ, qardeşim. İşte biz köterilgen mevzu üzerinden keçsek, nasıl aqnı, aqiqatnı sen yayınlata ediñ, neşir etiñ, neşir ete ediñ, böyle de imkânıñ olğanı qadarca bu aqnı ve aqiqatnı bütün dünyağa. Anda bulunıp da, işğal etilgen Vatanımızda bu aqnı ve aqiqatnı bildirmege bütün dünyağa devam et. Yalandan uzaq tur, bu bizim mevzularımız ve iç aqnı ve aqiqattan aytmağa iç susma. Bu, bu hususta susmağa yoqtır. Ve elbette ki, Alla subhane taalâ işte bu mücadeleni devam etmege eñ lâyıqı ile epimizge nasip eylesin. Asıl da Nariman çıqqanı strimler de oldı, ne qadar böyle videolar çıqtı, böyle qarşılavnı, sıcaq qarşılavnı. Biz, elbette ki, onı seyir etip quvanamız ve şübhelenmeyim ki, Bunı episinde rus işğalcileriniñ FSB hadimleri de baqa. Nasıl tüşünesiz, Ayder ocam, böyle halq birligini körip, öyle er bir böyle insannı qorçalamaq duyğularını körip, bilmeyim, toqtay bilirlermi öz basqılarını ya da yoq? Allağa bağlı. Men bilesem, toqtamaycaqlar. Amma men bunı, yani muaqqaq bilem, iç şübhem yoq, aq ve batıl arasında savaşında er daim aq ve aqiqat yeñe. Ve ca'el haqqu ve zahaqal batıl, innel batıle kâne zehuqa. Aq keldi, yalan ise, batıl olğan şey yoq oldı. İnnel batıle kâne zehuqa. Poistine loş была isçezayüşaya. Bilemiz ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekkeni feth etkende ve bütün putlarnı, idollarnı yoq etkende, sındırğanda bu ayetni seslendire edi. İnşallah, Alla subhane teala bizge de böyle nasip eter, biz de Qırımnı kelir bir an, inşallah ümüt etemiz, biz de onı körerik, Qırımnı azat eterik ve alim olğan insanlar ne aytalar? Eger aq ve aqiqat sussa, yani böyle, esli budet molçat, vesti sebâ tiho istina, to loş prosıpayetsâ. Esli je istina dayot o sebe znat i podımayetsâ, to loş isçezayet. Ve, sayğılı teleseyirciler, üçünci blokumızğa keçemiz. Hatırlatam, bu sual ve cevap bloku. Epiñiz ocamızğa sual bere bilesiz. Ve şimdiki olğan suallerimizni aydınlattıracağım. Ve birinci sual, aqiqaten bilmeyim, bu mevzunen de bağlı, menimce. Abdulla soray, Sayğılı Müfti bey, soñki yılları Qırımda halqımız çoq zorluq ve basqılar köre. Yüzge yaqın vatandaşlarımız apiste buluna, ne qadarını para cezası, ştraf bermege mecbur ettiler. Şimdi Qırımda camige bile barmağa telükeli deyler, çünki sabası musafirler kele bilir. Bu aqta böyle sual, halqımız ne yapmalı, Qırımda qalsınmı ya da özüni ve dinini saqlamaq içün Qırımdan çıqsın? Nasıl tevsiyeler berer ediñiz? Böyle sual. Meraqlı sualdir aslında, aktual bir sualdir. Baqıñız, sualniñ, sualde yarım cevap bardır. Yani Abdullah arqadaşımız soray, halqımızğa ne tavsiye ete bilirsiñiz? Bu müim olğan incelik bu sualde, halqımızğa, çünki есть liçnostnoye, a есть общественnoye. Bu dinde de keçe. Krasnoy nitью prohodit v religii islam, v našey religii. Есть fard ayn, есть fard kifaya. Fard ayn это liçnostnoye, fard kifaya это sotsialnoye, общественnoye. Kollektivnoye. Kollektivnoye, da, kollektivnaya otvetственность. То есть Абдуллах спрашивает про коллективную ответственность, про народ. Может ли народ в таких условиях, следует ли народу в таких условиях покидать? Ответ однозначный – нет. Ни в коем случае. Ne içün? Çünki bu topraqlar musulman toprağıdır. Qırımtatarnıñ, qırımtatar halqınıñ toprağıdır. Ve musulman musulman topraqlarını terk etmege, eger imkân barsa anda qalmağa, imkân barsa qalmağa, anda qalmaq kerektir. Это одна сторона медали. Другая сторона медали – это личностная. То есть это уже не будет связано ни с Крымом, ни с крымско-татарским. Где бы ни был человек, то есть если есть угроза его жизни, Konkretная угроза его жизни, что он не может пребывать в этом месте, он должен покинуть это место и так далее, он это делает. То есть ислам это ему дозволяет. То есть и необходимо делать это разграничение, уметь разграничивать эти вещи. Ve bu aqta endi mende sual peyda ola. Tarihımıznı hatırlasaq, Rusiye birinci işğalden soñ, Yekaterina Qırımnı zapt etken soñ, bilemiz, ne qadar halqımız repressiyalar kördi yarımadamızda ve halqnıñ ekseriyeti mecburiy alda çıqmaq mecbur oldı ve neticede bilemiz ki, şimdi Türkiyede beş-altı million qırımtatarları diasporası bar, Rumıniya, Bolgariya, o ükümetlerde o vaqıt olıp keçken adiseler Qırımda ve şimdiki olıp keçken adiseler bağlımı ya da o vaqıt olğanı daa da müşkül edi, o içün halqımız öyle qarar alıp, ekseriyeti çıqqan edi? Elbette, bir-birine bağlı, elbette ki, bir-birine beñzey, amma o vaqıtlarda cenk olsa, barış olsa, aşkâr şekilde keçe edi. Şimdi ise ne cenk, ne barış aşkâr şekilde keçmey. Bütün şey gibrid şekilde keçe ve atta bilemiz ki, bazı siyasiy analitikler ayta ki, üçünci bile dünya savaşı başlandı, amma gibrid şeklinde. Bazıları dey, dörtünci bile dünya savaşı başlandı, çünki üçünci dünya savaşı edi, holodnaya voyna, suvuq cenk edi. A şimdi ise dörtünci gibrid şekilde keçken. Bir baqsañ Suriyede problemler, bir baqsañ Myanmada, bir baqsañ Libiyada, очаги вспышек, очаги войн каких-то, и где причастны конкретные государства. Onıñ içün, elbette ki, bağlı, amma şimdi vaqıtte biraz gizli şekilde er şey keçe, aşkâr şekilinde keçmey. Bilmem, yetişme, yetiştirip olurmızmı, üç daqqamız qaldı. Eldardan sual öyle, Bir ateist ile laf ettim, o menden soray, Allah qaysı künde küneşni yarattı? Ya eger o böyle künde onı yaratqan olsa, küneş yaratılğandan evel künler nasıl sayıldı? Böyle sualge nasıl cevap bereyim? Allah subhane taalâ aslında. Men añlağanıma köre, hristianlarda aytıla ğaliba, sanki Allah küneşni üçünci kün yarattı. Men bilesem, sual mından çıqa, dinimizde demek barmı, ne vaqıt Allah küneş yarattı, qaysı künde ve sualge cevap, nasıl künler sayıldı, eger küneş daa olmağan olsa? Otveçu po-russki, madem ateist soray. Во-первых, до того, как создал Аллах творения свои, землю, светило и так далее, понятие «день», как мы это понимаем, оно в принципе отсутствовало. Все, что касается сокровенного, а это из области сокровенного, мы имеем право говорить лишь то, что пришло нам из достоверных знаний о сокровенном в Коране и достоверной сунне, то есть изречениях пророка мир ему. Что касается создания небес и земли, то многократно в аятах говорится, что Аллах создал за шесть дней. Но это однозначно не те дни, которые мы знаем. То есть и отдельно же в аяте проходится, проходит, что поистине день у твоего Господа, он равняется тысячами, какими они считают. То есть, когда проходит в аятах, что Аллах создал небеса и землю за шесть дней, имеется в виду, что они были созданы за определенный промежуток времени. То есть день понимается именно в этом значении. А в какой именно день было создано там, солнце или луна и так далее, я нигде не встречал. Demek İslâm dinimizde buña malümat yoq. Я не встречал лично. То есть, может быть, где-то это и проходит в каких-то хадисах, я об этом не знаю. Такого тоже может быть, я не знаю, я не встречал. Везде общие тексты. Demek bu altı kün aytılğanı kibi bu bizim biz añlağanımız kibi künlernen bağlı degil, asıl da vaqıt müddeti aqqında haber etile. Ebet, doğru. Çoq sağ oluñız, Ayder oca. Vaqtımız, yazıqlar olsun ki, yayınımız soñuna kelmekte. İnşallah, Allah razı olsun siznen bergen cevaplarıñızğa. Sayğılı teleseyirciler, yayınımız soñuna kelmekte. Hatırlatam, bugün bizge berip olmağan olsañız sualleriñizni bizge yaza bilirsiz Facebookte. Mıtlaqa kelecek yayınları ocamız olarğa cevap berer. Daa bir kere epiñizni cuma kününen hayırlayım. Allah Teala mıtlaqa yapqan namazlarımıznı, dualarımıznı, güzel amellerimizni qabul ve maqbul eylesin ve kelecek afta cuma künü saat on altını on beş daqqa keçkende ATR telekanalında canlı yayında bu studiyada kene de Müftiniñ saatı programmasında körüşecemiz. Eliklerde körüşeyik.